Buenas tardes, mi nombre es Josué Córdoba, el día de hoy voy a ser su fisioterapeuta. Hola, en este video voy a demostrar la técnica de auscultación pulmonar en un paciente con sospecha de compromiso respiratorio. Primero, le explico al paciente el procedimiento y le pido que esté sentado, con el tórax descubierto para poder realizar una correcta evaluación. Le indico que respire profundo, como observamos en el video, por la boca durante toda la exploración. Así vamos a poder escuchar mejor los sonidos respiratorios. Utilizo el diafragma del estetoscopio y comienzo a auscultar de forma comparativa en ambos pulmones, evaluando zonas superiores, medias e inferiores. Voy desplazando el estetoscopio de manera ordenada y simétrica, comparando ambos lados en cada punto. ¿Qué estoy evaluando? Durante esta auscultación evalúo la presencia de ruidos respiratorios normales o normales, como pueden ser las sibilancias, crepitantes o disminución del murmullo vesical. En este caso, el paciente podría presentar disminución de los ruidos respiratorios y la presencia de sonidos agregados. De esta manera se realiza una correcta auscultación pulmonar, permitiendo completamente la valoración clínica del paciente.